Ogék, Ogék masang bunganya ya. Ya, bagusin ya. Harus dari kecil sekarang tahu, tahu. Biar nggak kayak ibu nanti tahu. Wih, pinternya, hah? Pinter ya nawang, Li. Eh, bangga cang nawang. Li cenik bekel ajin cang ya nawang, Li. Pang sing cara cang nawang, Li. Mula yén iraga tuh mendidik anak tuh harus dari kecil, pang ya terbiasa gitu. Pang sing cara nyai pidan. Orahin nyai segehan nasi goreng jangin nyai lengeh. Eh, Li, tuh kan karena cang sing nawang, sing ada nak menyalahkan nak sing nawang, nawang, Li. Yén sing nawang nyai itu kan metakon di pisaga. Tapi putih, barak, kuning, selem, brumbun, brumbun nyai ganti ben nasi goreng. Eh, bukannya kéto nawang, Li. Pang Li nawang tuh nah, nak tepuk cang ya warnanya seperti itu. Nah, jani karena cang nganten, jani cang pedidi sengaja nyén, mau nggak mau kan apa yang tepuk, apa yang cang lihat warnanya tuh anggo cang nawang, Li. Oh, lengeh dipelihara nyai. Li tuh, nak, nak, Li, cang tuh pidan bajang nak mula sing taén nguda nawang, Li. Cang sing taén nawang rainan. Yén mémén cang ngorin mabakti, mabakti cang. Yén mémén cang ngorin banten, banten cang. Sing taén cang metakon nawang, Li. Yén ngorin nyai ulung ke jurang milu nyai. Sing, kecuali to nawang, Li. Nah, Li tuh sing nawang. Makanya jani tuh bertanding, bertanding tuh benehang. Nih, suba yang melajah nawang, Li, yang ngaé segehan nih, nih nawang, Li. Yang sing pelih pada cang ningalin di kalender tuh nak Kajeng Kliwon jani nawang, Li. Heeh. Begitu ibi tuh mapak nawang, Li. Wuh, serem nawang. Makanya cicing liwau ngaung. Nyai otaknya, ya nih serem tuh otak nyai. Ih, di otak cang orang, Li, serem. Nak mula liu gitu. Eh, asal suba orin no, pisaga gén orin no. Eh, Bu, Bu, nyanan yén bo ben mani nak Kajeng Kliwon, jani sing dadi kija-kija, Bu. Amah léak nyén képang, Li. Nyai to léak kadén ngawag ngamah jelema. Eh, nak ada syaratné. Wéh, misi syarat, misi ngamah jelema. Iya, nyai sing nawang apa, nyai? Ada syarat. Yén léak tuh dadi ngamah jelema satu, ané sing inget kén Betara Hyang Guru. Boy? Dua, sing taén mabakti. Tiga, sing taén inget kén kawitan. Kéto modélné, berarti yén cara haka tetona dadi amah ajak léak yo. Dadi, tapi kan léak sing bani ngamah yo. Jenang, Li ya. Eh, Li, tapi seken ya, Li, nah. Kenapa ya setiap rainan tuh sing cicang orang engkén nah cara Kajeng Kliwon jani tuh pasti raga harus masegeh. Apa sebenarnya arti Kajeng Kliwon tuh? Iya. Melénan ajak tilem ya. Melénan Kajeng Kliwon itu adalah turunnya para buta untuk mencari orang yang melakukan dharma dalam agama itu. Nyai, sing nawang apa, Nyai? Mana kenang mana? Cang nak sing taén pemahaman cara kéto nawang, Li, makanya cang metakon, makanya dida menyalahkan cang nawang, Li. Makanya melajah, patuh kén kula sing nawang kan melajah. Belajar tuh bisa lewat di mana-mana metakon gitu loh. Apa ben jani medsos, aduh apa dan Google, aduh ditu kén baca-baca. Nah, pengertian cang nih setahu cang tuh ya Kajeng Kliwon tetona tenget gitu nawang, Li. Liu anak ané soleh-soleh ada gitu nawang, Li. Makanya raga masegeh. Gitu kadén cang ah. Kadén nyai ngawag masegehan tuh di dalam hari Kajeng Kliwon tuh aduh suksemané. Artiné raga tuh perwujudan bakti ring Ida Betara Siwa, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Oh, gitu, Nyai. Gunane apa? Untuk menyeimbangkan atau mengembalikan kepada beliau atau nyomyo. Nyomyo? Nyomyo. Nyomyo itu apa? Mengembalikan. Oh. Menetralisir semua. Buta pang menadi dewa. Gitu. Pang rahayu konyang jagate. Oke, tuh. Ih, cang mara nawang. Nah, soalnya biasanya yén cang aturin canang tuh ya, jeg atur, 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 gitu, masegehan, segehan, segehan, segehan. Yang penting pragat gitu kan pikir cang nih. Nawang sing itu cang sukseman-sukseman gitu. Tapi selalu cang nunas ica, kéngkén carané pang luung idup apa gitu nawang, Li. Apa buin cara jani nénéna? Musim cara kéné né. Tuh. Aduh, kéweh mau. Yén sing mabanten jelék asané. Lamun mabanten, kadang ané anggon mabanten tuh sing ada kéto nawang Li, berpikir masih cang nawang Li. Nah, yang penting né kan suba beneh né. Bo, jadi ba beneh jani Li, segehané suba beneh jani. Kéto ajahin panaké, dija patutné, dini moné boya urukang pang dueg. Pang sing cara yang nyanan ya. Kéto mabanten jani ké. Eh, makenyem nah, makenyem, makenyem. Wih, malu-malu. Eh, kéto ya kok mabanten mana Li? Nah, nah, nah. Li pemragatan itu, Li ngajak né bengséan.